Parlamentu Nasionál husu parte relevante atu halo investigasaun ba autór ne'ebé fasilita sidadaun Indonézia falsifika dokumentu hodi simu pensaun veteranus. Deputadu bankada CNRT, Natalino dos Santos, lamenta ho situasaun ne'ebé akontese, tanba pensaun veteranus ne'e ruin no raan nian. Nune'e presiza tebes halo investigasaun ba autór ne'ebé fasilita falsifika dokumentu, inklui testemuña no responsavel ne'ebé sai sasin ba sidadaun Indonézia ne'e. Tuir nia, problema ida-ne'e sai lisaun ba governu, liuhusi Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál no Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál, atu tau atensaun no halo verifikasaun ho didi'ak, atu ema sira hanesan ne'e iha responsabilidade, tanba kazu hanesan ne'e akontese barak ona, maibé foin identifika na'in ida-ne'e. Veteranus lamenta tebetebes tanba sá maka ne'e akontese. Ida-ne'e sai referénsia ida ba Ministériu Kombatentes da Libertação ho Konsellu Kombatentes da Libertação atu haree para depois sasán sira-ne'e tenke verifika didi'ak para ema sira hanesan ne'e tenke hetan responsabilidade. Kazu barak, kazu ne'e kazu barak, mas agora foin identifika ida rua de'it. Agora responsabilidade ne'e sé nian? Ministériu ho responsavel sira uluk. Presiza duni, presiza duni, ita lamenta tebetebes tanba sá maka ne'e akontese. Entaun la'ós ida de'it, ne'e barak. Às vezes, agora investigasaun maka atu hatene. Ita husu para Ministériu Públiku atu halo investigasaun kle'an para atu hatene tanba sá maka ema sidadaun Indonézia bele hetan pensaun be veteranus nian. Ida-ne'e referénsia ba ita para atu haree. I lamenta tebetebes hanesan deputadu, lamenta tebetebes problema sira hanesan ne'e. Entaun, husu responsabilidade ba Ministériu Kombatente da Libertação, ho mós Konsellu dos Veteranus Nasionál atu haree verifika fila fali, se posivel halo verifika fila fali ba veteranus sira ne'ebé iha. Porque ita haree katak veteranus barak lori ona ba falsu barak ne'ebé agora prosesu iha tribunál i agora daudaun hetan, foin daudaun hetan tan ida ke nia durante ne'e benefisiáriu simu hela osan. Será que ida de'it? Se ida de'it ita haree katak ne'e, mas agora keta karik barak karik. Tanba ida-ne'e presiza tau atensaun porque osan ne'e raan ho ruin nian. Investiga, autór ida agora daudaun investiga, investiga ba ema sira uluk rejistu ne'e, ema sira be fasilita ne'e, ema sira fasilita ne'e tenke responsabiliza. Será sé mak fó testemuña, testemuña sira fó ne'e, fó halo investiga. I nia husi ne'ebé, husi munisípiu ne'ebé, tenke halo investigasaun ba responsavel sira uluk responsabiliza ba, i tantu iha frente klandestina, iha frente armada, ne'ebé ke uluk sira hodi bele fó sasin katak hodi ema ne'e bele hetan direitu ida be pensaun. Entaun tenke investiga. Enkuantu deputadu bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati dehan, labele halo investigasaun de'it ba sidadaun refere, maibé investiga mós autór sira ne'ebé fasilita falsifika dokumentu. Aleinde ne'e, nia mós sujere ba tékniku sira ne'ebé halo rejistu ba dokumentu veteranus, tenke matan-moris, nune'e labele akontese tan kazu hanesan ne'e iha futuru, tanba ema barak mak hakarak aproveita tempu. Konforme nia ko'alia, nia dehan katak nia mai simu nia aman nian. Agora só ke nia sidadaun Timor mak bá hela ne'ebá ka, nia sidadaun Indonézia ne'e di'ak, nian duni. Tanba nia bele timoroan, maibé Indonézia la admite buat ida be dupla sidadania. Entaun, karik nia nu'udar sidadaun Timor mak bá hela ne'ebá, nia oin seluk. Mas nia hanesan sidadaun Indonézia duni, nia kaer pasaporte rua, nia kaer dokumentu rua ne'e labele. Agora depende ba investigasaun ne'ebé la'o hela. Agora depende ba ida-ne'ebá. Para ita, apuramentu das veracidades ne'e, husi ne'ebá mak ita bele hetan. Para evita ke ema seluk tama sai, tama sai ne'e, halo legalidades. Agora, ida fali mós hanesan, oinsá mak nia hetan. Karik nia sidadaun Indonézia, oinsá nia hetan be kartaun eleitorál, billete identidade, ho tan pasaporte. Mas para hetan dokumentu sira-ne'e, nia tenke hetan uluk maka sertidaun RDTL nian. Ema tenke iha ne'ebá ne'e tenke matan-moris. Matan-moris para naran sá labele iha tan be buat sira hanesan ne'e ne'e. Porque se lae iha duni aproveitamentu barak. No kazu ne'e submete ona ba Ministériu Públiku, no sidadaun ka suspeitu ho inisiál FN ne'e PNTL detein ona. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.